moi, la nouvelle Jaguar, c'est l'innovation et la technologie avant tout. Horsepower. It is a beast. No doubt it's a beast. 我们比较了下来，我们感觉到克拉斯劣势也比较惨，而且在用户中的口碑非常好。Come dice mio fratello, la campagna è dura, ma la CLAAS fa paura. My name is Frank Borba. I'm from Modesto, California, and I have a custom harvesting operation. Currently, we own 3 980 CLAAS Jaguars. It's just a machine you can buy out of the box, and it does everything we want it to do. È il perno dell'azienda, dell'agromeccanica Rocchi sono le Jaguar. Dall'ultimo acquisto che ho fatto sono veramente senza parole, soprattutto per il semplice fatto non solo per il consumo della macchina, ma soprattutto anche che ho molto più produzione a fine giornata. Ежедневно на этом комбайне в течение силосного или заготовления кормов мы работаем по 12-13 часов в день. Только в работе мы сможем оценить его, как он работает, как он движется. Действительно симпатично выглядит, качественно собранный, хорошо работает, показал себя отлично. Хорошая машина, достойная. Currently we're on our 6th Jaguar chopper. One thing that has been great with the CLAAS choppers is we've never lost a day due to a breakdown. 我们公司成立于2014年9月份。对于我来讲，克拉斯的清除收割设备跟牧草设备啊，是保证我们奶牛高产的一个重要的设备吧。有了好的那个饲料，就能挤出好的奶。这个好的饲料从哪里来？就从这个克拉斯当中来。克拉斯呢，就是我们这个企业的一个后勤保障吧。La macchina è una novità e certo non puoi paragonare al modello prima. Il cliente chiede solo CLAAS. I nostri clienti, se non vai con la CLAAS, ti dicono cambia macchina. J'ai repris l'entreprise de mon père il y a 2 ans. Lui était déjà équipé avec des CLAAS Jaguar. On continue avec cette marque car elle reste une machine fiable dans le temps, peu d'entretien et travail de qualité quoi. I think we've been using CLAAS for 18 years. If there's not a problem, you don't try and fix it. 对我来讲，这个克拉斯的成熟机确实是我们的好帮手。The CLAAS Jaguar for me is a key to my business. La Jaguar per me è una macchina, quando sento il rumore di questa macchina mi fa venire i brividi. เริ่มแรกอนาคตเป็นเพียงแค่ความคิดเป็นเพียงแค่ภาพจำลองของวันพรุ่งนี้เป็นเพียงการค้นพบความรู้ที่เรามีในวันนี้คุณสามารถวางแผนอนาคตได้ค้นคว้ามันแต่จริงๆแล้วคุณไม่เคยรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับมันเรื่องราวต่างๆมากมายมุมมองที่แตกต่างกันความก้าวหน้าไม่ได้เป็นเพียงก้าวที่ยิ่งใหญ่ก้าวเดียวมันยังเป็นก้าวเล็กๆอีกมากมายเราจะเก็บเกี่ยวผลผลิตที่ไหนในวันข้างหน้าสิ่งไหนและเหนือกว่าสิ่งอื่นอย่างไรการค้นหาคำตอบของคำถามเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผลักดันเราทำให้เราไม่หยุดที่จะพัฒนาการเก็บเกี่ยวเพื่อเราเพื่อลูกหลานของเราเพื่อวันข้างหน้า
Pour moi, la nouvelle Jaguar, c'est l'innovation et la technologie avant tout. Horsepower. It is a beast. No doubt it's a beast. 我们比较了下来，我们感觉到CLAAS历史也比较长，而且在用户中的口碑非常好。 Come dice mio fratello, la campagna è dura ma la CLAAS fa paura. My name is Frank Borba. I'm from Modesto, California, and I have a custom harvesting operation. Currently we own 3 980 CLAAS Jaguars. Dall'ultimo acquisto che ho fatto sono veramente senza parole, soprattutto per il semplice fatto non solo per il consumo della macchina, ma soprattutto anche che ho molto più produzione a fine giornata. Ежедневно на этом комбайне в течение силосного или заготовления кормов мы работаем по 12-13 часов в день. Только в работе мы сможем оценить его, как он работает, как он движется. Действительно симпатично выглядит, качественно собранный, хорошо работает, показал себя отлично. Хорошая машина, достойная. Currently, we're on our 6th Jaguar chopper. One thing that has been great with the CLAAS choppers is we've never lost a day due to a breakdown. 我们公司成立于2014年9月份。对于我来讲，CLAAS的清除收割设备跟牧草设备啊，是保证我们奶牛高产的一个重要的设备吧。有了好的那个饲料，就能挤出好的奶。这个好的饲料从哪里来？就从这个CLAAS当中来。CLAAS呢，就是我们这个企业的一个后勤保障吧。 La macchina è una novità e certo non puoi paragonare al modello prima. Il cliente chiede solo CLAAS. I nostri clienti, se non vai con la CLAAS, ti dicono cambia macchina. J'ai repris l'entreprise de mon père il y a 2 ans. Lui était déjà équipé avec des CLAAS Jaguar. On continue avec cette marque car elle reste une machine fiable dans le temps, peu d'entretien et travail de qualité quoi. I think we've been using CLAAS for 18 years. If there's not a problem, you don't try and fix it. 对我来讲，这个CLAAS的清除机确实是我们的好帮手。The CLAAS Jaguar for me is a key to my business. La Jaguar per me è una macchina, quando sento il rumore di questa macchina mi fa venire i brividi. เริ่มแรกอนาคตเป็นเพียงแค่ความคิดเป็นเพียงแค่ภาพจำลองของวันพรุ่งนี้เป็นเพียงการค้นพบความรู้ที่เรามีในวันนี้คุณสามารถวางแผนอนาคตได้ค้นคว้ามันแต่จริงๆแล้วคุณไม่เคยรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับมันเรื่องราวต่างๆมากมายมุมมองที่แตกต่างกันความก้าวหน้าไม่ได้เป็นเพียงก้าวที่ยิ่งใหญ่ก้าวเดียวมันยังเป็นก้าวเล็กๆอีกมากมายเราจะเก็บเกี่ยวผลผลิตที่ไหนในวันข้างหน้าสิ่งไหนและเหนือกว่าสิ่งอื่นอย่างไรการค้นหาคำตอบของคำถามเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผลักดันเราทำให้เราไม่หยุดที่จะพัฒนาการเก็บเกี่ยวเพื่อเราเพื่อลูกหลานของเราเพื่อวันข้างหน้า
What is it? สิ่งนั้นคืออะไร อะไรที่ทำให้คนเราตื่นแต่เช้าวันแล้ววันเล่าและอยู่กับสิ่งนั้นจนถึงเวลาเข้านอนอีกครั้งอะไรที่ทำให้พวกเขาเผชิญหน้ากับความท้าทายของอากาศและฤดูกาลด้วยความมั่นใจและทำต่อไปเพราะพวกเขาคิดว่าสิ่งที่ทำนั้นถูกต้องแล้วอะไรที่ผลักดันให้พวกเขายอมรับความรับผิดชอบต่อพืชผลดินและสัตว์เลี้ยงและต้องการที่จะพัฒนาสิ่งเหล่านั้นทำไมพวกเขาถึงสนใจสิ่งนั้นเป็นงานหลักเพื่อผลิตอาหารให้ได้มากขึ้นเพื่อปากท้องที่มากขึ้นจากพื้นที่เดียวกันทั้งหมดด้วยความเชื่อมั่นว่าพวกเขาสามารถทำได้เราเชื่อว่ามันคือพลังที่ผลักดันให้พวกเขาทำสิ่งเหล่านั้นพลังจากการที่ไม่ได้คิดว่าดินเป็นเพียงดินแต่ดินคือพื้นฐานของอนาคตที่ดีมันคือความตั้งใจที่จะเอาชนะอุปสรรคที่ดูเหมือนว่าจะไม่สามารถผ่านไปได้มันคือความมุ่งมั่นที่อยากทำให้โลกพัฒนามันคือความรู้สึกที่สำคัญมันคือกำลังที่ผลักดันเรามามากกว่า100 ปีและผลักดันทุกคนที่มีการเก็บเกี่ยวอยู่ในสายเลือดเพราะเราต้องการทำให้แน่ใจว่าการเก็บเกี่ยวนั้นจะมีความยั่งยืนในอนาคตและมันยังสามารถที่จะพัฒนาได้อีกเพราะเรารู้สึกพอใจเมื่อเราได้ทำทุกอย่างให้ง่ายยิ่งขึ้นดียิ่งขึ้นและเพราะเรารู้สึกว่ามันคือหน้าที่ของเรามั่นใจในการเก็บเกี่ยวที่ดียิ่งขึ้นIt's such an honor to be the MC for this section. And now, once again, I'm with two special guest speakers here with me. The first one, Mr. Jens Striver, Regional Sales Manager, East Asia and Product Specialist Asia of CLAAS Regional Center, Southeast Asia. Good afternoon, Jens. Good afternoon, Kunal, and Sawadee to the audience online and in person here. Very warm welcome. ค่ะและท่านที่2นะคะดร.เอกภพ ไพรำนะคะ President บริษัท 505 จาก Farmtech ค่ะครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีผู้ชมทางออนไลน์และก็ผู้ชมที่อยู่ในที่นี่นะครับ Alright, so exciting because today we have showcase, right? Yes, that's right. We will go a bit into technical details of the machine, into introduction of our especially forage harvester, but then yes, we will also see the machine live in action here in the field. That's right. Alright, before we go into showcase, Jens, could you please talk about today's showcase just a little to the audience first? Yes, a bit to the agenda. We will, basically we are here in Nakhon Ratchasima in the field at the 505 demo farm. We are here at beautiful weather, so winter time in Thailand, around 30 degrees. So for the overseas participants, we have quite nice weather here. We are in the center of the field here. We hope that the online connection, everything stays stable. We're streaming everything live out, and we have also, many people here live in the field. And after an introduction, which we will start with here on the Jaguar, we will then see the Jaguar running in the field, and then afterwards we will go also a bit more into technical details with an animation that you will see online, but also here on the screen in the field. Thank you so much, Jens. And in Thai version, could you please translate to the audience, Dr. เอกภพ ได้ครับผมวันนี้ก็จะมีการแสดงวิธีการใช้งานนะครับของรถ Jaguar 890ในการเก็บเกี่ยวหญ้าลูซี่นะครับที่เราตัดไปเมื่อวานนี้นะครับครับเพื่อที่จะไปทำเป็นไซเลจแล้วก็เพื่อทำเป็นหางวัวต่อไปครับได้ยินคร่าวๆว่าดร.เอกภพจะเป็นคนโซโล่ขึ้นไปเก็บเองด้วยตัวเองขับเองด้วยตัวเองใช่ไหมคะตื่นเต้นไหมคะพี่ตื่นเต้นนิดหน่อยครับ ค่ะแล้วจริงๆแล้วนอกจากตัวรถเก็บเกี่ยวแล้วอะค่ะคลาสยังมีสินค้าอะไรอีกบ้างคะ
สินค้าของคลาสก็จะมีรถไถนะครับรถไถแล้วก็เป็นรถเกี่ยวเม็ดอย่างเมล็ดพันธุ์อย่างข้าวโพดนะครับถั่วแล้วก็ข้าวนะครับแล้วก็มีอุปกรณ์ตัดหญ้านะครับแล้วก็ใช้งานแบบกวาดหญ้ารวมกองแล้วก็เครื่องอัดฟางนะครับคร่าวๆก็มีอัดฟางก้อนเล็กอัดฟางก้อนกลมแล้วก็อัดฟางก้อนเหลี่ยมขนาดใหญ่ครับ Jens, could you please introduce another product of CLAAS? Yes, for sure. We have seen in the last 2 days where we also had the presentation at the Agritechnica Asia at the hotel at the exhibition. We also talked about other products that we have. So for sure we have tractors in the product segment, we have combine harvesters in the product segment, we have a lot of green line techniques. So for example there you see also the CLAAS Disco mower, already a few years old, but here we harvested or cutted all the grass with this Disco mower. And yeah, you see one of the biggest tractors that we have also over there, CLAAS Xerion. Today we want to focus a bit more here on our Jaguar, on our self-propelled forage harvester, and talk a bit more detailed about silage production and the application that we can go into with our Jaguar forage harvester. All right, thank you so much. So now, can I take a look around? Yeah, sure. We can maybe directly start with the topic. So you can see here our, as I already mentioned, CLAAS Jaguar forage harvester. You can see it here now with a pickup in the front. So also the online audience saw already a few videos online where there have been other applications, other front attachments. So here now we call talking about Luzi grass harvest. So that means we first cutting the grass with a CLAAS Disco, with a disc mower. To enable the grass that it can dry before we really make a silage out of it, so that the dry matter content is then correct when we want to harvest. In Thailand we also talking quite a lot about a napier grass harvest, so that is then a taller plant, as you might all know. Napier grass we harvest with another front attachment, so that means the base machine, the Jaguar, stays the same. We just have another front attachment, the so-called CLAAS Orbis. So there we're making a direct cut, and the whole plant is then coming into the machine, freshly cutted and directly feed it into the machine. Right. Could you please lead me to look around? Yeah, sure. So to coming to the application, we, as I mentioned, the pickup here is lifting the grass basically. So we raked it together into a swath, then it's collected by the pickup here. We will later on have a bit deeper look also inside the machine in the animation. So there is a chopping drum inside, which is cutting the material into short pieces. We can adjust the lengths. So for example, if you're talking about biogas operations, we want to have everything cut it as short as possible, so that we have a good fermentation process later on, that the material can get digested by the biogas plant. That sometimes looks different if you're talking about dairy farms or cattle feed. So we can adjust the cutting length according to our needs. And also that's maybe where we can also start with, for example, also if you're talking about corn harvest, at the end, when we're talking about producing a silage, it's all about the quality at the end. And so we coming here, Ekapop, you can share a bit about your experience. You also started with tractor-attached forage harvesters in the beginning to make a silage. For sure, capacity is different, which means your bunker is longer open at the end during the harvest until you can close it, until you can put the foil on top to start the silage process. But on the other side, we also do not have, or in tractor-attached forage harvesters, there is also no chopping drum. There is mostly no kernel processor in, if you're talking about corn harvest. So that means that a self-propelled forage harvester really ensures that the quality of the fodder is getting much better. And there you can maybe share a bit about your experience that you did in the past years until, yeah, you imported your first Jaguar, and this is not the first one, it's already a few units because you're now also actively selling them here. Yeah. ค่ะต้องบอกว่าพี่เอกภพนี่เป็นผู้นำคนแรกที่ import เข้ามาในเมืองไทยเหรอคะอ๋อไม่ใช่ครับ มีเจ้าอื่นก่อนนะครับค่ะก็ตามประสบการณ์นะครับก็เนื่องจากที่บ้านของผมเนี่ยทำฟาร์มวัวนะครับก็ตอนนี้เลี้ยงวัวอยู่ประมาณ 4,000 ตัวครับสมัยก่อนเราก็ซื้อเข้าอย่างเดียวซื้ออาหารเข้านะครับแล้วตอนหลังเนี่ยก็เริ่มที่จะมาผลิตอาหารเองนะครับก็มีการใช้เครื่องที่ว่าเราเอามาติดรถไถครับซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นเครื่องของยี่ห้อดีเหมือนกันแต่ว่า
ไม่ว่าจะยังไงเนี่ยมันก็มากสุดปริมาณที่มากสุดต่อเครื่องครับก็จะประมาณสัก50 ตันนะครับซึ่งวัวเรากินมานึงก็50-60 ตันแล้วก็ไม่พอนะครับแล้วก็เวลาถ้าเกิดเรามีพื้นที่เยอะเนี่ยเราก็ต้องคิดว่าทำไงให้มันเก็บเกี่ยวได้เร็วขึ้นแล้วก็ได้มากขึ้นแล้วก็นอกจากนั้นก็ยังต้องมีพวกเกี่ยวกับพวกชิ้นงานที่ออกมาด้วยครับให้มันได้ขนาดที่พอดีแล้วก็ในตอนที่เราเก็บเกี่ยวข้าวโพดเราก็ต้องการไอ้ตัวที่ต้องให้ขบเมล็ดให้แตกครับเพราะว่าวัวเป็นสัตว์ที่มี4 กระเพาะเวลากินถ้าเกิดกินเม็ดข้าวโพดเข้าไปถ้าเป็นเม็ดเต็มเนี่ยใหญ่ไม่แตกใช่ไม่แตกมันก็จะออกมาโดยที่ไม่ได้พลังงานจากเม็ดข้าวโพดครับก็จะสูญอาหารไปโดยปริยายใช่ไหมคะใช่ครับถ้าอย่างนั้นตอนนี้จะรบกวนคุณเอกภพช่วยพาเราเดินชมจากัวรุ่นนี้ได้ไหมคะได้ครับผมรบกวนอธิบายนิดนึงค่ะอันนี้คือนี่ก็จะเป็นหัวดูดหญ้านะครับก็คืออย่างที่ชื่อของมันนะครับก็เป็นรุ่นCLAAS PU 300 HD นะครับก็ตามชื่อของมันคือมันต้องดูดหญ้าขึ้นก็คือมันต้องมีการตัดหญ้าไว้ก่อนนะครับก็ก่อนหน้านั้นก็คือเมื่อคืนเนี่ยเราก็ตัดหญ้าด้วยเครื่องอุปกรณ์อันนั้นก็เป็นจากัวเหมือนกันแต่ว่าเป็นอีกซีรีส์หนึ่งใช่ไหมคะครับเป็นหัวที่ใส่ e-cut นะครับเพื่อที่จะมาตัดหญ้าโดยเฉพาะใช่ครับแสดงว่าจริงๆจากัวรุ่นนี้ก็สามารถเปลี่ยนหัวเป็นแบบนั้นได้เหมือนกันหรือเปล่าคะจริงๆได้ครับแต่มันก็ไม่ค่อยมีฮะไม่ใช่ที่ทำแบบว่านิยมทั่วไปนะครับค่ะแต่ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันได้แต่ว่าก็หาอุปกรณ์ยากครับเพราะเป็นอันนี้จะเป็นซีรีส์รุ่นเก่าๆเพราะในปัจจุบันเนี่ยเขาจะเน้นใช้กับรถไถซะมากกว่าครับเพราะเนื่องจากปัจจุบันเนี่ยรถไถของคลาสจะมีแรงม้าที่สูงขึ้นนะครับก็สามารถทำให้ใส่อุปกรณ์ได้ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านข้าง2 ข้างแล้วก็ตัดได้กว้างเท่านี้เหมือนกันครับครับผมSo maybe if we're talking about the grass cut harvest, so that's what you shortly talked about. You see there a kind of special machine that we built in the past that you imported here. So in terms of new products, when we're talking there, we still have for sure the CLAAS Disco in our product portfolio. This is already a quite big machine, quite wide working with. So there we have also several different mowers available. They're all called Disco. They all have the same technology with their small cutting disc with the blades on, and you can also get them in smaller size behind a tractor. So PTO turned by a tractor with one in the back of the tractor, with additionally one in the front linkage. So also there from small scale to big scale, we have there all the products in the portfolio. But as of today, they are all tractor attached mowers and not self-propelled like this a bit special unit that we see here in the field. I think if you may be talking a bit about special applications as well about the Jaguar, we did a webinar as well a couple of months back where we talked about the Jaguar as well. We also went deep in the details of the Jaguar basically, and we showed a video that you also saw online in the live stream already, and where the Jaguar is harvesting sugarcane trash. Just to point out there, because that was the feedback last time, that people thought, maybe we didn't have been too deep in the details at that time, if we're collecting sugarcane trash with the Jaguar, we for sure don't talk about silage production, because there's a lot of dust in the material. As you maybe saw in the video, you wondered, a lot of dust in there. For sure that is not silage production, that is collecting the material, same as we do that with the balers, and that is going into power plants to get burned later on. So today, we saw that in the videos, the Jaguar basically in the same setup, the Jaguar with the pickup, because we're also collecting a swath. But in this video where there was all this dust, and that is sugarcane trash collection, means no silage production. Today we see it different. We have fresh grass here, cut it last night, and the dry matter content should be ideal today to go in a few minutes already with this machine into the field, and to show you then how it works, and then afterwards, as mentioned, we go in the technical details. All right. Before we show the collecting, can I walk around the Jaguar? Yeah, we can for sure also have a look on the other side. I think the live audience here can see it on the screen, and the online audience for sure also via the camera. So here on the other side, we have also the entrance to the service area of the Jaguar. So maybe I hope the camera can come with me around. Is the microphone still working, or is it cutting off? Yes, it's working. Yeah, perfect. So also if you're looking here into the service room of the Jaguar, in the back here there's the engine. Behind the last cover we see a big cooling package of the Jaguar. We have nice accessibility into the machine, so you can see quite a lot of room here.
And also there in the front, there you can see we see it later on in the animation as well. There is the crop flow in there. So, and you can see there's just a tunnel mounted at the moment because we're talking about grass harvest. And for example, if you're talking then about corn silage harvest or corn silage, I mentioned we need to crack the kernels as well. And then we just take out this tunnel out of the machine, putting a corn cracker in. Very easy to do that. You can lift it in here from the side, and then this corn cracker. There are two rollers basically. We see that later on the crop in the animation, and then all the kernels are processed to make them ready for feeding. Basically, if kernels are not cracked, then you lose a lot of energy out of the material, and therefore they need to get cracked. And I think you maybe explain that same now in Thai as well, shortly for the online audience as well. ค่ะรบกวนดร.เอกภพช่วยแนะนำผู้ชมทางบ้านที่เป็นชาวไทยนิดนึงค่ะด้านในนี่คืออะไรคะอันนี้ก็จะเป็นห้องเซอร์วิสนะครับก็โดยที่พอเปิดเข้าไปข้างในนะครับทางซ้ายมือเนี่ยครับก็จะเป็นพัดลมแล้วก็จะเป็นที่หม้อน้ำที่ระบายความร้อนนะครับแล้วก็ทางฝั่งด้านขวานี่ก็จะเป็นที่ชิ้นงานนะครับถูกส่งพ่นออกไปครับถ้าในตอนนี้ถ้ามองดูข้างในนะครับถ้ามองดูครับถ้าเกิดมองดูข้างในครับก็จะเห็นตอนเนี้ยเราใช้จากัวในการตัดหญ้านะครับเราก็จะไม่เห็นในตัวที่จะตัวขบเมล็ดนะครับอยู่แต่ว่าถ้าเกิดเราต้องการจะไปตัดข้าวโพดนะครับเราก็เอาป่องที่ว่าหญ้าส่งหญ้าออกแล้วก็เอาตัวขบเมล็ดใส่เข้าไปข้างในครับก็จะได้อุปกรณ์ที่จะมาเฉาะข้าวโพดได้ครับผม Yeah, so at the end, you already saw here, the machine is very versatile for high utilization in the year. You can harvest napier grass, you can harvest grass, you can go into corn harvest, all with the same machine. And with some slightly modifications, as we just mentioned, for example, the corn cracker that you can then put in or out. Exchanging the front attachment is also a very easy task. It's built for that, to exchange it on an easy way. At the end, also machines are, we can equip them, new machines, ex-factory, in a quite range of different specifications. We see here also this machine has very wide tires on, 800 millimeter tires. Also to ensure that this machine, for example, if you're talking about napier grass harvest for biogas plants, we're talking about nearly all year round harvest, and then we also need to ensure that the machine can go into the field when the conditions are very wet. So this particular machine does not have a four-wheel drive, because that is for the most conditions where we go into here at this farm, in this application, it's not required, but for sure we can also equip the machine just by selecting it with a four-wheel drive. We have at the end, I think you saw that maybe already in the morning during the presentation, we have in general different size of Jaguar available. This is a Jaguar 800 series, and then there's also one bigger series that we offer, a 900 series, and very wide horsepower range as well. And then at the end also it's always dependent on the output that the machine need to have at the end for your farm. So just as an example, when we're talking here to customers in Thailand about biogas operations, they want to establish the standard size of such a biogas plant. They're always talking about around 3 megawatt electrical output at the end. Then depending a bit on the variety of the napier grass, we can pretty exact calculate how much tons you need to harvest per day. And therefore, for example, we on the 3 megawatt biogas plants, we mostly then ending up in a Jaguar, so-called Jaguar 860, which is then the best choice with four-wheel drive, with big tires, to go into this napier grass fields here. Also during the wetter season, during the rainy season, for sure there will be some particular days where it's nearly flooded. Then you can also can't go into the field, but nearly all year round, these machines can then harvest. เมื่อกี้ก็คุณเย็นนะครับพูดถึงการใช้งานของจากัวนะครับรถจากัวเนี่ยมันสามารถใช้งานเก็บเกี่ยวพืชได้หลายชนิดนะครับแล้วก็นอกจากเก็บเกี่ยวหัวดูดหญ้าเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนหัวเป็นหัวตัดหญ้าเนเปียนะครับแล้วก็ถ้าในขณะที่บางทีเนี่ยเราต้องการที่จะเก็บเกี่ยวตลอดปีครับบางช่วงอาจจะมีฝนตกหรือดินแฉะนะครับก็อาจจะปรับเปลี่ยนยางให้มีขนาดกว้างขึ้นนะครับแล้วก็เพิ่มการขับเคลื่อนเป็นระบบขับเคลื่อนแบบ4ล้อนะครับเพื่อในการเก็บเกี่ยว
หญ้าเนเปียได้แทบว่าตลอดทั้งปีเลยครับแม้แต่ในกระทั่งช่วงเวลาที่ฝนตกไม่มากนะครับแล้วก็ดินแฉะนิดหน่อยครับค่ะก็คือหญ้าอาจจะแบบชื้นนิดหน่อยดินไม่ถึงกับแฉะมากไม่ถึงกับน้ำท่วมขังก็ยังใช้งานได้ปกตินะคะ Maybe also one important thing that we should not forget to mention. We're talking here about a used machine. That's basically the second lifetime of this machine. This is construction year 2005, so already 16 years old. For sure, we are also more than happy and open to talk about new machines with projects, but at the end, you can see the Jaguar already few days old and still in good condition, still working. So that is also for sure a good alternative for especially farmers or contractors that would like to enter the segment of professional technique of forage harvesting to say, let us look for a good used machine. Here Dr. Eka Pop has good connections and with us together to also the used machinery market. And that is for sure also something that we're very happy with to talk about with you. If there are special requests that we look, okay, which machine could be a nice and good suitable used machine for your application, the correct size, the correct specification. And it doesn't not always need to be a very brand new machine. For sure, on a very new machine, you would have a bit more modern cabin. That is also for sure. The product's getting developed year by year to a next level. But I think here you made the experience also with both machines, with brand new and also with used machines. And at the end, technology-wise, they are very close to each other. And I would say you would agree that also such a used machine, even if it's already 15, 16 years old, sometimes already even older, is still in a very good condition and very good suitable here for especially entering the segment of forage harvesting. ครับก็จากที่ได้เห็นนะครับรถคันนี้ก็ไม่ใช่รถใหม่ของปีนี้นะครับก็เป็นรถที่สร้างขึ้นในปี 2005 นะครับก็ซึ่งตอนนี้ก็ประมาณ16 ปีแล้วนะครับก็คือถือว่าไม่ใช่เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดใช่ไหมคะใช่ครับเป็นรถมือสองแต่ว่าก็ดูว่าสภาพก็ยังดีๆอยู่ครับก็ทำให้เห็นว่าเราก็ทางบริษัทเราก็มีทั้งการจัดจำหน่ายทั้งเครื่องใหม่แล้วก็เครื่องเก่าใช่เครื่องมือสองครับถ้าบางท่านสนใจถ้าเกิดคิดว่าเครื่องใหม่ยังทุนไม่ถึงหรือยังไม่กล้าใช้ก็อาจจะขยับลงมาเป็นมือสองสภาพดีก่อนก็ได้ครับค่ะครับก็มีออปชันให้เลือกนะคะแล้วตอนนี้คุณเอกภพพร้อมหรือยังคะพร้อมครับพร้อมแล้วใช่ไหมคะเราจะขึ้นจากฝั่งนี้หรือฝั่งนู้นดีคะฝั่งนู้นครับฝั่งนู้นนะคะSo now Kun Eka Pop is ready to showcase. Yes, we will go into the field now. I think you're all excited to see the machine in action. We will go on the other side. I hope wind direction changed a bit, but that should be fine. You are more than welcome to walk around. Please be a bit careful, not walking in front of the machine. Just be a bit careful where you're walking, but you're more than welcome to walk around, to come also in this time now to us. So Dr. Eka Pop will drive the machine and the Xerion with the trailer will go next to it. And then we will announce when we basically restart so that you're all coming then back at a certain time to the tent and when we then go into the further program. But for now, you are more than welcome to also leave your seats and walking a bit around and see the machine. ตอนนี้นะคะจะเปิดโอกาสให้ท่านผู้ชมนะคะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่อยู่ในฟาร์มวิสิตของเราตอนนี้นะคะเยี่ยมชมตัวจากัวได้นะคะรอบๆคันเลยค่ะเรียนเชิญค่ะก่อนที่คุณเอกนะคะจะขับแล้วก็โชว์เคสให้ดูนะคะท่านไหนที่สนใจอยากสอบถามอะไรนะคะมิสเตอร์เยนอยู่ตรงนี้แล้วก็คุณเอกภพอยู่ตรงนี้นะคะสามารถวนรอบๆตัวจากัวแล้วก็สอบถามกันได้นะคะเรียนเชิญค่ะเรียนเชิญค่ะค่ะเรียนเชิญค่ะอากาศเย็นสบายค่ะอากาศเย็นสบายนะคะค่ะ Oh, yeah, so just to be a bit careful, the machine will move now. Maybe you stay at this time a bit closer to the tent here. We will later on have as well the chance to walk then a bit more in detail around the machine. But Dr. Eka Pop will now move into the cabin, start the machine. We will go down to the headland over there and starting then from there and harvesting on the other side of the tent, not on this side, so on the other side. อีกสักครู่นะคะดร.เอกภพจะสตาร์ทเครื่องแล้วนะคะตอนนี้
ตอนนี้ใครที่อยู่ข้างๆเครื่องนะคะระวังนิดนึงนะคะเอาใจช่วยดร.เอกภพกันนะคะออยต้องขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงว่าจากัวเนี่ยเวลาเขาเก็บเกี่ยวนะคะฝุ่นจะค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะใครที่กลัวฝุ่นนะคะรบกวนสักประมาณ 2-3 เมตรนะคะห่างจากตัวรถนะคะตอนนี้ดร.เอกภพสตาร์ทรถเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวรถนะคะจะวิ่งด้านหน้าตรงนี้นะคะแล้วก็อ้อมไปตรงด้านหลังเต็นท์นะคะ So maybe you go already to the other side of the tent. The machine will shortly turn around here, and then we'll start there from the left side, basically, with harvesting. So he will now start up the machine. You will hear in a second that the chopping drum will be engaged. Then the pickup will start turning, and the machine will, the engine will go up to full throttle. And then he will take down the pickup to collect the grass and will come along here. You're more than welcome to come closer, but for sure not too close. And the machine will go up to the headland. On the top, on the right side, will turn around and will also come back down again to the position where they are now. ค่ะตอนนี้นะคะก็กลับลำเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวจะสตาร์ทนะคะเก็บหญ้ารูซี่นะคะให้ดูกันนะคะสามารถที่จะชมใกล้ๆได้นะคะแต่ว่าชมอย่างมีระยะประมาณ3 เมตรนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะมีในเรื่องของฝุ่นแล้วก็มีเรื่องของละอองนะคะอยู่รอบๆค่ะใครที่อยากเข้าไปถ่ายรูปใกล้ๆได้นะคะรบกวนเว้นระยะประมาณ3 เมตรนะคะ
I also hope that the online audience can now enjoy these pictures. The drone is flying. I hope that these pictures are also getting streamed out smoothly, that the interconnect connection is nice. And yeah, please enjoy the video here and the pictures live out of Nakhon Ratchasima. So also if you're looking here now where the machine collected the material, it looks pretty clean. Here is a bit material left, but that was due to the fact that it was laying down during cutting. That can sometimes happen, but otherwise you see the pickup very well. Collected all the material, nothing is left. And yeah, as you saw, the trailer that was now behind the Xerium was maybe not the perfect one. We see that most of time in Asia that we see the trucks and the trailer like we saw now in the application. Theoretically, we also have there the so-called forage transport wagons. So these are trailers then that are especially designed for agriculture use, which then yeah, have bigger tires as well to go into the field during wetter conditions. And that would be then even advanced technology, even better as now. Sometimes you have to use what you can get at the moment, yes. And this is now a combination, yeah, of a agriculture tractor in combination with a standard truck trailer that we see here a lot in Asia, which is very common at the moment. อันนี้นะคะจะเห็นได้จากพื้นนะคะตรงนี้ด้านล่างนะคะว่าตัวเครื่องจากัวนะคะเครื่องเกี่ยวของจากัวรถเกี่ยวของจากัวนะคะสามารถเกี่ยวได้สะอาดขนาดไหนนะคะท่านที่อยู่หน้าไซต์ฟาร์มวิสิตของเราจะเห็นได้ชัดเจนนะคะถึงความสะอาดตรงพื้นตรงนี้ของหญ้า Ruzi Grass ว่าเขาเก็บไปได้ขนาดไหนนะคะส่วนผู้ชมออนไลน์นะคะก็จะสามารถดูได้จากในภาพอีกเช่นเดียวกันนะคะ Also always a thing when using especially a Jaguar with a pickup in the field is that you need to avoid to get obstacles into the machine. What can obstacles be? Obstacles can be a stone that you, for example, pick up that's laying in the field. That could be also some metal parts, and if a stone or metal part would go through the machine, we will later see that in the animation, you can then imagine what that would mean to the machine. So therefore, the machines can get equipped with a so-called stone detector. That means if a stone is coming into the machine as an obstacle, which we don't want to have in there, this sensor will detect it, will automatically stop the crop flow. That means that the stone can't really go into the chopping drum itself to protect it against any damage. And also, yeah, metal, as I mentioned, metal is also not good in the machine. There should be just forage coming in. So there's a metal detector in the machine. Also, in case the machine detects the metal, it's directly stopping the crop flow and avoiding any damage on the machine. And yeah, that is also worth to mention because that is an important feature to ensure that yeah, you don't have a big breakdown or something just because obstacles laying around in the field. There's a like photoelectric sensor, right? It's like a stone sensor, it's like a shock sensor in the machine, and the metal detector is like, yeah, it's a magnet, basically magnet-based sensor that is detecting then, yeah, metal
obstacles that coming into the machine and stopping the machine to avoid any damages. Magnet sensor. Sorry? It's a magnet sensor. A magnet sensor for the metal parts, and the stone sensor is a shock sensor basically. That's detecting when the stone comes in, it's giving a shock to the system, and then it's stopping the crop flow. Oh, I see. ตัวเครื่องจากัวของเรานะคะก็จะมีเซ็นเซอร์พิเศษนะคะสำหรับเอาไว้เช็คนะคะถ้าตัวรถเทเลอร์ที่มาเก็บข้างๆนะคะจะมีเป็นเหมือนแม่เหล็กเซ็นเซอร์นะคะทั้ง2ขั้วนะคะถ้าเมื่อไหร่ที่เซ็นเซอร์หลุดไปนะคะเขาก็จะไม่มีการดูดแล้วก็เทใส่เพราะฉะนั้นจะไม่มีเศษที่เป็นเศษหญ้าเวลาที่รถเขาไม่วิ่งคู่ขนานกันนะคะจะไม่เห็นว่าเขาจะดูดหญ้าขึ้นมานั่นคือเซ็นเซอร์เขาทำงานอัตโนมัตินะคะจะเห็นได้จากในวิดีโอคลิปที่โชว์ของคลาสนะคะจะมีดีเทลที่เยอะกว่านี้อีกนะคะให้ได้ชมกันค่ะ Are there so far any specific questions until now? Keep in mind we will go a bit more in technical details, but are there any questions until now? So please feel free to ask. We also monitor the live stream, so in case questions coming in there, also more than welcome. Just feel free and do not hesitate to come to us to talk with us. Everybody that is wearing a CLAAS shirt can get contacted, and that's networking. ค่ะตอนนี้ท่านใดที่อยู่ในงานมีใครมีคำถามหรือว่าข้อสงสัยเกี่ยวกับจากัวสามารถสอบถามได้เลยนะคะมีคำถามไหมคะ Are there any questions มีไหมคะ Online question let our staff will show you the online question later. Yes, we will follow up on that. Maybe some also hesitate to ask the questions here in the big group. Yeah. Please feel free to just come to us to get in contact with us in case there are any questions. I think I will need a short drink now. It's quite warm, as you all know. And then we will continue with the official program in a couple of minutes. Yes. ถ้าท่านผู้ชมนะคะตรงนี้ตรงไซต์วิสิตยังไม่มีคำถามนะคะอีกสักครู่หนึ่งนะคะเราจะเปิดวิดีโอคลิปนะคะของตัวคลาสนะคะให้ทุกท่านได้ชมกันก่อนนะคะเพื่อพักเบรกนะคะเครื่องจากัวแล้วก็เดี๋ยวดร.เอกภพนะคะจะลงมาพูดคุยกับเราอีกสักครู่หนึ่งค่ะ
no doubt it's a beast. 我们比较了下来，我们感觉到CLAAS历史也比较长，而且在用户中的口碑非常好。 Come dice mio fratello, la campagna è dura ma la CLAAS fa paura. My name is Frank Borba. I'm from Modesto, California, and I have a custom harvesting operation. Currently, we own 3 980 CLAAS Jaguars. It's just a machine you can buy out of the box, and it does everything we want it to do. È il perno dell'azienda. 12 часов в день. Только в работе мы сможем оценить его, как он работает, как он движется. Действительно симпатично выглядит, качественно собранный, хорошо работает, показал себя отлично. Хорошая машина, достойная. Currently, we're on our 6th Jaguar chopper. One thing that has been great with the CLAAS choppers is we've never lost a day due to a breakdown. 我们公司成立于2014年9月份。对于我来讲，CLAAS的清除收割设备跟牧草设备啊，是保证我们奶牛高产的一个重要的设备吧。有了好的那个饲料，就能挤出好的奶。这个好的饲料从哪里来？就从这个CLAAS当中来。CLAAS呢，就是我们这个企业的一个后勤保障吧。 La macchina è una novità e certo non puoi paragonare al modello prima. Il cliente chiede solo CLAAS. I nostri clienti, se non vai con la CLAAS, ti dicono cambia macchina. J'ai repris l'entreprise de mon père il y a 2 ans. Lui était déjà équipé avec des CLAAS Jaguar. On continue avec cette marque car elle reste une machine fiable dans le temps, peu d'entretien et travail de qualité quoi. I think we've been using CLAAS for 18 years. If there's not a problem, you don't try and fix it. 对我来讲，这个CLAAS的清除机确实是我们的好帮手。The CLAAS Jaguar for me is a key to my business. La Jaguar per me è una macchina, quando sento il rumore di questa macchina mi fa venire i brividi.ต่อภายในเต็นท์นะคะเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะภายในเต็นท์ได้เลยค่ะเรียนเชิญค่ะตอนนี้คุณเอกภพก็ลงมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ Okay, so we maybe play the live anime or the animation on the screen also for the. Could you please? I'm sorry. Please come close to the monitor. Yes. Okay. Better like this. Okay. As long as we don't have any feedback from the speaker, should be fine. So maybe we put on the crop flow animation for this screen here for the audience in the field, but also for the audience online. There it is. I will give you a few signals in between where we need to stop the video. But otherwise we can start playing that now and we will go a bit into the crop flow of the machine. So we may start the animation video. Yes. So here you can see the Jaguar with the Orbis front attachment. Maybe stop already now. So that is basically all of the crop flow inside the machine. So we have here in the beginning, that is the feeder housing basically between the front attachment and the main chopping cylinder that is pre-compressing the material before it's coming to the main chopping drum. That is here, the green drum that you can see on the picture. There we have also, coming back to the feeder house, that is why the machine's stopping at the moment. You might wonder why it's not coming back. I mentioned it already a few minutes before. We had already yesterday during testing a bit, we collected metal obstacles that's somehow laying around here in the field, and the machine basically stopped the crop flow now to avoid any damages. They just will clean it out in the next couple of minutes, and then also coming back, we will have then the machine back here again, but we will now looking more into the crop flow here via the animation. So you can see here the chopping drum. It's a really fast rotating chopping drum. You can see here that there are the knives mounted on the chopping drum.
There we have also different drums available at the end, dependent on the needs of the customer. As I mentioned, biogas mostly want to harvest everything as short as possible. So that means we can then put or configure the machine with a drum that has more knives on. If we're talking, for example, about shredlage harvest, for example, that means special silage for cow feeding, where we're cutting very long, then we can select drums with less knives, for example. But there are also ways in terms of how fast the material comes in. So that means even you have the one drum selected in the machine, you can still adjust the chopping length. So there is like a setting that you can do in front of the machine between the front attachment and the machine itself. There are a few levers, and there you can also then select how long your material should get cutted inside the machine. What we see as well here already behind the chopping drum here is a kernel cracker. That is what we showed on the live video, that this kernel cracker is currently not in the machine. As we harvesting grass, this cracker is not needed, but very easy we can slide out the tunnel out of the crop flow, push in this cracker, and you can see there are two rollers, the cracker rollers. In between there's just a very, very tight gap. That means all the material that's coming from the intake into the machine is going through a very, very small gap, and that ensures that also the kernels, the grains, corn kernels, getting really cracked and opened, that the energy can simply saying come out of the kernels. If a kernel would not get cracked, then a cow or also a biogas plant can't digest it, so it means the kernel go in and come out without providing any energy to the cow or to the process in the biogas plant. So that is really a key why, or it's a key factor and a big difference between self-propelled forage harvesters and between tractor-attached forage harvesters, because such a chopping drum and such a corn cracker is not included in tractor-attached forage harvesters. That is always something to keep in mind. Sometimes we think, we're talking to customers, farmers, they say, oh, instead of buying one or two big Jaguars, why I can't go with a fleet of more smaller machines? It might be easier to access some fields. But there at the end, the big difference will be not only in this capacity. For sure, if you're buying more machines, more smaller machines, you can catch up maybe the capacity, but you will not catch up the quality of the material that's coming out. So that means to ensure that the quality of the chopped material, which is the basis for getting a good silage, can only be ensured with a self-propelled forage harvester. Maybe continue the animation a bit. We stop one time. So here you can see again the material is pre-compressed from the pressing rollers, and then the chopping drum turns, and here the blade is basically coming close to a shear bar that is here in the bottom. So really a shear bar effect, that the knife is very close coming to the shear bar. So there is really no gap in between. If you put just a DIN A4 paper in, you have sharp knives in, you will be able to cut a single paper out of your printer at home. You can cut with this drum. That is an indication how sharp this drum is, or how sharp the knives are. That you would maybe say, okay, knives are getting worn out, they're getting used. There's also an automatic sharpening system in the machine. So basically a sharpening stone that is sitting on top of the drum. And when you, as an operator, see, okay, the silage quality is getting a bit worse and I need to sharpen my knives, you basically just, when you may be waiting a few minutes for the next trailer, you're waiting on the headland and press the button in the cabin, then the grinding stone goes goes left and right on the chopping drum and sharpening your knives again. We have one microphone for Dr. Eka Pop. Oh, not turning on. Yeah, Dr. Eka Pop, we already mentioned to the audience you picked up some metal. We already had it last night that we took up a bit metal here from the field, which is somehow laying around. But I think even just one run, you had a good introduction on how the machine works, even though the age is a very bit older. New technology is, in that term, basically the same, just with more comfort features. And here we're talking just about the crop flow. We introduced how pre-compressing works, how the shear bar and the knife works.
and the cracker in a very brief words, and also how the sharpening process works. So I introduced to the audience that this is a key factor in producing good silage, and this is not available on tractor attached forage harvesters. So maybe you can also share a bit more of your experience. What was really the difference that you saw when you changed from tractor attached forage harvester to your self-propelled machine? What was the difference in your quality of the silage that you produce with it? Okay, other than the obvious of being able to harvest more material per day ของภาษาไทยครับได้ค่ะได้ทั้งสองภาษาเลยค่ะนอกจากจะเก็บเกี่ยวได้มากกว่าในปริมาณที่มากกว่าต่อวันแล้วครับก็มันก็จะมีตัวฟีเจอร์ที่เพิ่มขึ้นนะครับก็อย่างไอตัวระบบไอ pre-compress นะครับก่อนที่จะเข้าไปถึงห้องช็อปครับมันก็จะช่วยบีบพวกเม็ดข้าวโพดไม่แตกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมยังครับบีบหญ้าให้มันแบบว่าให้เข้าไปในเหลี่ยมที่มันดีแล้วก็ตัดไปได้ชิ้นงานที่สวยนะครับแล้วหลังจากนั้นนอกจากได้ชิ้นงานที่สวยขึ้นเนี่ยมันก็จะหลังจากนั้นก็จะมีพวกตัวขบเมล็ดนะครับที่จะช่วยขบเมล็ดแข็งๆให้แตกนะครับก็จะได้2อย่างนี้ก็คือถ้าเกิดพอชิ้นงานสวยก็คือได้ชิ้นงานที่สม่ำเสมอเพราะว่าวัวเวลาเคี้ยวเนี่ยมันถ้าชิ้นงานมันเล็กเกินไปนะครับมันก็จะผ่านระบบไปเลยแล้วถ้าเกิดยาวเกินไปนะครับเป็นเส้นไว้ฝอยบางทีมันก็จะเลือกที่ไม่กินนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมีด้วยตัวที่ขมที่แตกเนี่ยก็ช่วยให้วัวกินแล้วก็ได้คุณภาพอาหารที่มากขึ้นครับ Yeah, then we may continue a bit with the animation to see the crop flow. So what we see here, we can leave it running, but you see there as well a blower. We can go into the details there again a bit in the next part of the video. This is a bit more detailed now again. The chopping itself, we already just explained that in detail. Like the difference in chopping lengths as well. All the material gets blown out basically all by the drum. You can see also that the material is coming in on a very straight way basically. That is also something that need to be ensured. That means this crop flow basically already starts with a front attachment. So if you're talking about an Orbis, for example, the corn or Napier front attachment, already the front attachment is important that the material gets guided onto the correct way into the machine. If, for example, you saw the cutting drum turning, and if the material coming in not in the 90 degrees angle, but maybe like 120, 150 degrees angle, then the pieces that you cut are getting for sure also longer. So that is also something on tractor attached machines completely different. There you can't really ensure that material is get it in very smooth and straight, and that is the difference here with a professional technique in a self-propelled machine. We can now see the accelerator. That is the last, maybe stop shortly. Yeah, the quality at that moment not so good, but you saw that in the video. That is basically the last part of the crop flow. That is accelerator, or some call it also a blower. That basically just speeds up the crop flow again, which means the drum is already blowing the material basically out to the back, then it's going through the cracker, and then this accelerator basically blows it out of the chute. You saw sometimes it's a quite wide distance between the forage harvester, between the Jaguar and the truck next to it. So this drum basically gives the crop flow the correct speed at the end that you can also shoot it until your truck. Doesn't matter if it's 2 meters close or maybe 5 or even more meters away. Yeah. So อันดับแรกนะครับเพราะจากกัวเนี่ยเวลามันจะมีระบบตอนที่หัวอินเทคครับทำให้จากหัวตัดเข้ามาสู่ตัวใบมีดช็อปนะครับมันจะเข้ามาในเหลี่ยมที่มันตรงนะครับไม่เข้ามาในมุมที่เฉียงก็ทำให้เวลาสับไอ้พวกของที่เข้ามาเนี่ยมันจะสับแล้วก็ได้ชิ้นงานที่แบบสม่ำเสมอนะครับตามที่เราปรับตั้งไว้แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพอเลยผ่านมาหน่อยก็จะมีพวกระบบใบพัดนะครับที่เป็นตัวใบพ่นที่อยู่หลังจากตัวมีดโม่แล้วก็อยู่หลังจากตัวขมเลยนะครับช่วยดันให้ตัวชิ้นงานออกมาได้เร็วขึ้นแล้วก็เห็นบางทีนะครับที่เมื่อกี้ที่พ่นเนี่ยบางทีก็ขนาดอยู่ใกล้ๆหรือไกลเนี่ยเราก็จะสามารถพ่นส่งไปถึงได้ครับ So in all this crop flow that we see in the animation, you can, if you're now looking to the real machine, the crop flow basically already ends next or right behind the cabin. So that is where the spout coming out.
We had a short look from the engine or into the service area from the other side. So you can see all the crop flow is here in the front. This pre-compression is the green part basically underneath the cabin. Then you can also see a gray drum basically underneath the cabin. If you look a bit, you can also do it afterwards. That is the blower, this accelerator, and then the material is already going up directly behind the cabin, and everything that is then coming in the back of the machine is basically cooling package, and right at the end of the machine, very well balanced, there is the engine in. We will also, here later on, you're more than welcome, we will open the covers and we walk a bit around the machine. There you will see that the engine is also mounted in a direction cross to the driving direction basically, which means we have on the engine pulley, on the main pulley, we have a big belt, and this belt is directly running all the aggregates, all the components in the Jaguar. So there's no gearbox, nothing where we lose maybe power. It is a direct connection between the engine and all the components with a really wide belt. So it's a most efficient way to transfer power from the engine to the chopping drum, to the accelerator, to the cracker, etc. And that is also something that we later see in the animation. So we just maybe leave the animation running, and then you will see how that is connected. So here's this crop flow again. You see the spout directly behind the cabin, so all this happens directly behind the cabin. From our side, we are already close to the end. Are there maybe any open questions that came in from the online audience, or as well, yes. Maybe we start first with questions that coming up here in this round under the tent. Yes, there are the question from online audience. Again, Jaguar can collect the other crops, yes, crop and another kind of grass or anything else. Yeah, so we briefly talked that in the beginning, sometimes online participants joining a bit later, that's absolutely no problem. We can shortly go into that as well. So yes, for sure, the Jaguar can handle various crops. As we mentioned, it is mainly, the main application is for sure corn harvest and grass harvest, as we can see here. So we mentioned there are different front attachments. Basically, maybe to sum it up, we have one front attachment with which you can harvest corn or maize. And the front attachment is also able to harvest, for example, napier grass as a very tall plant as a direct cut. Then here for this Ruzi grass, as we mentioned, it was cutted before, so the day before, that it can dry out a bit by the sun. And now we're collecting this with a pickup. So yes, I also see one question there, sugarcane. We saw there a really exciting video. We tested this in the past year with you, Eka. So sugarcane trash, we looked for an alternative basically for baling, and we tested the Jaguar and sugarcane. As you see it in the video, there's a lot of dust and really tough conditions. We made our first experience with that basically to test the Jaguar in sugarcane trash, and it works at the end. It's for sure when we're then talking about transportation of the sugarcane trash, there's a difference because the material out of the Jaguar is then quite fluffy, so it's it's less material on the transport at the end compared to bales. At the end, it depends on the distance between the field and the power plant, basically, for the calculation. And also one point which is important, if the sugarcane is collected by a Jaguar, the material is already chopped. That means a power plant don't need to open the bales later on and to chop it again. So maybe you also want to give you a few comments on that in Thai. But basically, both processes works at the end. There are benefits for that one or for that one, depending on the local conditions between like baler or forage harvester for this. Yes, and how about the field condition? Field condition. Maybe he first translated and then นะครับเมื่อกี้ก็มีคำถามมาว่านอกจากเก็บเกี่ยวหญ้าแล้วก็มีเก็บเกี่ยวอะไรได้บ้างนะครับก็มีหญ้าเนเปียนะครับแน่นอนแล้วก็ข้าวโพดแล้วก็ข้าวฟ่างนะครับคือแบบเก็บเกี่ยวได้แทบจะทุกอย่างเลยครับเกี่ยวข้าวได้ด้วยข้าวก็คือแบบข้าวที่แบบว่าแบบถ้าข้าวแบบข้าวโอ๊ตอย่างที่ต่างประเทศนะครับเขาเกี่ยวก็คือเปลี่ยนหัวตัดนะครับแล้วก็ตัดตรงแล้วก็ดูดตรงเลยโดยที่ไม่ต้องกวาดกองไว้ก่อนนะครับแล้วก็รู้สึกบางที่อาจจะมีแบบไปเกี่ยวพวกต้นไม้ที่ว่าแบบมาทำเป็นพลังงานนะครับต้นไม้เนื้ออ่อนนะครับไม้เนื้ออ่อนนะคะต้องเปลี่ยนหัวนะครับถึงจะทำได้
field condition was also just a question. Yes. For sure, we will find everywhere different field conditions. Here today, it's very dry in the field, but as we mentioned during Napier grass harvest, especially for biogas, they want to harvest all year round. But that means, there are also days where it's really wet in the field. As we mentioned there, this machine does not have four-wheel drive. We can select that. This is a bit cheaper version at the end because this machine doesn't need it. But if you want to go in more wet or swampy soil conditions, we can even put bigger tires on the machine. We can equip the machine with four-wheel drive. Sometimes it's also necessary then to say we take one size bigger of the machine to have a bit more horsepower for the driving system. But at the end, the Jaguar can get equipped for any kind of soil conditions that we see here also in Southeast Asia. ค่ะ ครับนอกจากพื้นแห้งๆอย่างนี้นะครับถ้าเกิดเป็นพื้นที่จะแฉะนิดหน่อยนะครับพื้นดินเหนียวดินทรายอะไรเงี้ยเราก็สามารถปรับแต่งขนาดล้อแล้วก็อาจจะปรับเป็นขับ4ก็ได้ครับแต่คันนี้ก็เป็นขับ2คือจะเป็นรุ่นที่จะถูกลงมาหน่อยครับก็อาจจะบางทีอาจจะเพิ่มแรงม้าขึ้นเพื่อให้ถ้าเกิดพื้นที่เรียบๆกว้างๆนะครับเพื่อที่จะต้องการเก็บเกี่ยวได้เร็วขึ้นนะครับ So how different between trash collection and baling? Baling, that's a very interesting question. It's a lot about money calculation at the end behind. As we mentioned, both processes works. We have one important factor for the calculation is the distance. So how far you need to transport the material from the field to your power plant. We made the experience that with basically the same truck size, you can, if you put your bales on the truck, and then you compare that with having sugarcane trash collected by a Jaguar, which is not compressed, it's roughly half of the weight, right? So that you have later on the truck. So that means you can just half of the weight transport if it's chopped with a Jaguar. But the main difference, I don't know if you explained that already in Thai, is really that the material is already chopped. So basically, if we look into the baling process and we deliver bales to a power plant, they open the bales again and they need to put it in a big shredder, in a big chopper in their stationary at their power plant. These choppers are very power consuming there, and it takes also time and quite big process until the bale is then ready to feed it into the power plant. And that is a big difference by the Jaguar. The material is chopped already at the field, and when it comes to the power plant, they can right away put it into their power plant without any further process there. So that is really a big difference in this both processes. And we are more than happy if there are specific questions, if there are really specific customers want to look deeper into that, we can together make the calculations based on your operations that you have, that we're calculating what is the distance. Maybe also it makes sense to run certain fields with balers, certain fields with a Jaguar, side-by-side operation basically. But that's depending on the conditions of the particular setup of the power plant, of the farmer group, of the contractors, and we can for sure go in much deeper details there in an individual talk. ค่ะเชิญคุณเอกภพค่ะครับข้อแตกต่างนะครับระหว่างใช้จากัวกับใช้เครื่องอัดก้อนนะครับก็คือพอจากัวนะครับอย่างที่เห็นเมื่อกี้มันก็จะสับย่อยนะครับสับย่อยออกมาเลยก็คือสำหรับโรงงานชีวมวลนะครับการที่จะเอาใบอ้อยเนี่ยไปใช้เนี่ยก็ต้องมีการสับย่อยอีกทีถึงแม้จะเอาเป็นก้อนไปแล้วก็ตามนะครับแต่ว่ามันจะสะดวกก็คือจากัวเนี่ยคือสับไปเรียบร้อยแต่ว่าข้อเสียก็คืออาจจะเป็นเกี่ยวกับว่าในการเคลื่อนย้ายนะครับถ้าเคลื่อนย้ายเนี่ยถ้าเกิดเทียบกันเป็นน้ำหนักปริมาตรที่เท่ากันเนี่ยก็จากัวใบอ้อยที่ได้มาจากจากัวเนี่ยก็จะมันจะน้ำหนักจะได้ประมาณครึ่งนึงนะครับของก้อนเหลี่ยมแต่ว่าถ้าเกิดระยะทางมันใกล้พอนะครับเราก็สามารถมองอีกทางว่าเราก็จะตัดค่า1ค่าที่ต้องคีบอ้อยก้อนอ้อยออกจากในแปลงครับ2ก็คือต้องคีบลงออกจากอีกทีจากในรถแล้วก็ไปเรียงแล้วก็ต้องเอาไปคีบไปใส่เครื่องย่อยก็ต้องมีการใช้คนไปตัดเชือกออกแล้วก็ใส่เครื่องย่อยอีกทีนะครับนั่นก็คือตัวแปรในเรื่องของระยะทางถ้าระยะทางใกล้ก็จะกำไรสูงหน่อยใช่ครับถูกไหมคะใช่ครับค่ะ and the last question is it suitable for Thai condition
Yeah, a very also interesting question. I will just answer this with a yes. Is a Jaguar suitable for Thai conditions? Yes, for sure. I think this question must be Dr. Yeah, I would hand over to Dr. Eka Pop. He made the experience. We see that sometimes that farmers a bit hesitated by the dimensions of the machine. You can see it's not a small toy. It is quite big in terms of dimension. But you saw with the rear steering, so basically the rear wheels of the machine are steering, so you are able to turn very sharp around you to go into very narrow field entrances, etc. So maybe you can also share a bit of your experience there, that you can enter every field with a Jaguar, also in Thailand and at the end through the whole globe. เป็นคำถามที่ได้ยินบ่อยนะครับเวลาลูกค้าจะมาซื้อรถนะครับถ้าลูกค้าบางเจ้าถ้าเขามีแปลงข้าวโพดที่ใหญ่ครับก็คือแน่นอนนะครับอันนี้ตรงความต้องการใช่ครับตรงจุด 100% แต่ว่าถ้าเกิดบางเจ้าก็คือแบบไปเก็บข้าวโพดหลังนานะครับก็คือแบบว่าบางพื้นที่ครับในเมืองไทยก็จะส่งเสริมให้ปลูกข้าวโพดหลังจากที่เก็บเกี่ยวข้าวไปแล้วครับก็จะมีปลูกข้าวโพดที่อยู่ในนานะครับก็มีบิ้งเล็กบิ้งน้อยแล้วก็บางทีมีถนนเล็กๆเนี่ยก็จริงๆแล้วเนี่ยก็มีคนไปทดลองแล้วก็ใช้ก็ได้นะครับมันก็ไม่ได้ต่างอะไรไปกับรถเกี่ยวข้าวของคนไทยสมัยนี้ก็คือแต่ว่ามันก็ขนาดมันก็กว้างนะครับก็จะใหญ่กว่ารถกระบะมารถบรรทุกเล็กน้อยแต่ถ้าบางทีถ้าส่วนมันแคบมากๆเลยอ่ะมันก็ธรรมดาครับแต่ว่ามันก็อาจจะมันต่อให้รถไถถ้ารถไถไปได้คันนี้ก็แท้ไว้ก็จะไปได้หมดนะครับเป็นคำตอบจากผู้ใช้งานจริงนะคะกี่ปีแล้วคะพี่ที่ได้ลองใช้มาส่วนตัวผมเนี่ยใช้ก็ถือว่าเป็นน้องใหม่ในเนี่ยครับในวงการก็อาจจะประมาณถึงแค่3ปีแต่ว่าบางเจ้าที่นำมาใช้ก่อนผมก็มีเป็น10 ปีเหมือนกันนะครับก็เป็นคำยืนยันจากผู้ใช้จริงนะคะว่ามันก็ตอบโจทย์ได้สำหรับบางฟิลนะคะถ้าสมมติไซส์ใหญ่ถูกไหมคะค่ะแล้วตอนนี้พี่เอกภพหายเหนื่อยหรือยังคะหายเหนื่อยหรือยังคะขับเมื่อสักครู่นี้ขับจากกัวมาหายเหนื่อยหรือยังคะหายแล้วครับทำไมเสียงไม่ค่อยหายเหนื่อยหรือยังคะหายแล้วครับเดี๋ยวจะรบกวนพี่เอกภพนะคะขับจากกัวโชว์เป็นอีก1 รอบเป็นครั้งสุดท้ายได้ไหมคะตอนนี้เราจะขับตรงไหนคะรอบนี้เราจะขับตรงไหนดีคะเดี๋ยวจะลองขับวนดูก่อนครับเมื่อกี้คือขอที่ครับเดี๋ยวค่ะขอไม่คำถามได้ค่ะขอไม่คำถามค่ะสักครู่นะคะค่ะเรียนเชิญค่ะหญ้าเนเปียที่ตัดด้วยเครื่องเนี้ยที่จะเอามาใช้เลี้ยงวัวกับเอาไปทำไบโอแก๊สเนี่ยใช้หัวตัดตัวเดียวกันไหมฮะหรือว่าลักษณะการตัดเนี่ยมันใช้เพื่อใช้ไบโอแก๊สกับเลี้ยงวัวเนี่ยใช้หัวตัดรุ่นเดียวกันไหมใช้หัวตัดแบบเดียวกันครับไม่ใช่แต่ไม่ใช่หัวตัดนี้แต่คือเลี้ยงชิ้นงานที่จะเอาไปใส่ในไบโอแก๊สกับใส่เลี้ยงวัวเนี่ยมันจะต่างกันคือชิ้นงานที่จะไปใส่ในไบโอแก๊สต้องเล็กกว่าชิ้นงานที่จะไปเลี้ยงวัวแต่ว่าหัวเนี่ยเราใช้ตัดอะไรก็ได้แต่ว่าชิ้นงานที่เราจะปรับขนาดไซส์ของชิ้นงานนะครับเราปรับอยู่ที่ตัวรถมันจะมีเกียร์ที่จะปรับได้ถึง6ขนาดหรือว่าอาจจะมากกว่านั้นถ้าเกิดแบบถอดใบมีดออกหรือไงหรือว่าจะเปลี่ยนหรืออาจจะคัสตอมไมซ์แบบว่าใช้ลัมที่แบบว่ามีใบมีดมากขึ้นนะครับจาก24 ใบเป็น48 ใบก็ได้ครับก็คือต้องไปปรับที่โปรเซสหลังจากการตัดถูกไหมคะใช่ครับไปปรับอยู่ที่ตัวรถมีเกียร์ปรับอยู่ครับเป็นหัวตัวเดียวกันแล้วก็ปรับใช่ครับตอนนั้นได้เลยใช่ครับโอเคขอบคุณมากครับค่ะมีท่านไหนมีคำถามเชิญค่ะเรียนเชิญค่ะเดี๋ยวนะคะรบกวนขอไมโครโฟนนิดนึงนะคะเดี๋ยวจะถามเรื่องใบมีดอายุใช้งานประมาณกี่ไร่กี่ชั่วโมงผมตีไปนะครับมันก็แล้วแต่แมททีเรียลถ้าเป็นข้าวโพดหรือหญ้าเนเปียก็จะประมาณสักหมื่นตันนะครับแล้วปกติพวกนี้สแปร์พาร์ทนี่เรารอนานไหมมีสต็อกไหมถ้ามีถ้าขึ้นเรือมานะครับส่วนใหญ่ผมก็จะสั่งขึ้นเรือมาสต็อกก็ถ้าขึ้นเรือมาก็จะประมาณเดือน2 เดือนนะครับตีไป2 เดือนแต่ว่าผมก็จะสต็อกไว้รอแต่ว่าถ้าเกิดบางทีลูกค้าบางเจ้าต้องการด่วนแล้วก็แบบของเราไม่มีสต็อกจริงๆครับก็อาจจะสั่งด่วนมาทางเครื่องบินก็ถ้าเร็วสุดก็คือภายใน1 อาทิตย์นะครับOne more comment that I want to add. I don't know if it was the content, but the spare parts, I think I heard. So very important to mention, maybe we missed it a bit in the beginning. When we're talking about used machines, it doesn't matter the age. Used machines are still fully supported by CLAAS. So means
Sometimes if you see farmers, customers bringing on their own machines into countries, some brands not really supporting that, but we say for sure it is a CLAAS machine, doesn't matter the age. If we know that it is in this country, we will fully support that. You having spare parts, especially also for Jaguar, in your yard already, and also used machine is in terms of after sales and spare parts same supported as a brand new machine that we sell. All the spare parts are available. Most of them in the country. Some special parts can get ordered for sure via overseas shipment, but at the end they are all still available, and no worry about that the machine is already 10, 15, 20 years old. All the spare parts are still, you can still get them all, and have a good maintenance for the machine, etc. Fully supported. Yes. อยากให้เปรียบเทียบให้เห็นภาพหน่อยครับว่าคูโบต้า100 แรงม้ากับตัวเนี้ยเอางี้เลยนะคะคูโบต้า100 แรงผมยกตัวอย่างนะลูกคูโบต้า100 แรงม้ากับตัวเนี้ยค่าใช้จ่ายต่อไร่แล้วก็การทำงานเนี่ยสมมติว่าทำงานเหมือนกันนะเช่นตัดข้าวโพดหรือตัดหญ้าเนเปียเนี่ยเหมือนกันเนี่ยคูโบต้ากี่บาทตัวนี้กี่บาทกินน้ำมันเท่าไหร่แล้วก็มันผมพอจะเข้าใจแล้วว่ามันดีกว่าแต่ว่าค่าใช้จ่ายล่ะแล้วก็ความเร็วในเรื่องของคอสในการทำงานล่ะฮะก็อยากให้เปรียบเทียบให้เห็นภาพหน่อยหรือว่าตัดหญ้าเนเปียอย่างเงี้ยฮะครับ Maybe you shortly translating it for the English audience as well, that we are aware of the topic. Okay, I'll try and translate. So this gentleman asked what would be the difference in the operational cost if we are to compare to if we use the for instance the tractor like Kubota with the side attached forage harvester versus this one per area per acre per ton. Very valid question at the end. For sure, doesn't matter the brand of the tractor. At the end, we need to compare their self-propelled machine with a machine that is tractor attached. It is not a rough answer that we can give now over the thumb. It is for sure important question, and therefore we would need to know exactly what kind of forage maybe you have a tractor attached forage harvester, a special one in mind, so that we know, okay, what is the capacity of the machine. Then we compare that with our machine that are available, and then we can make there for sure a detailed calculation also in terms of return of investment, etc., that you get exact numbers for your kind of operation. But there are also many different tractor attached forage harvesters. So to give that just a number, it is that much cheaper or that much that one process is that much more expensive, etc. is not easy to give, but we are more than happy to look with you into the details of this. I can give roughly for my experience. Yeah, for sure. Yeah. แต่ผมขออนุญาตให้ประสบการณ์ส่วนตัวครับเพราะตอนนั้นผมไม่ได้ใช้คูโบต้าครับก็อาจจะเป็นรถฟอร์ดรุ่นเก่าๆนะครับแล้วก็ใช้ตอนนั้นหัวก็คือหัวเคมเปอร์ครับก็เป็นหัวที่คุณภาพดีแล้วก็รถไถก็เป็นรถคุณภาพดีครับก็มันทนทานแล้วก็ใช้งานดีก็ตอนนั้นรู้สึกว่าถ้าก่อนอื่นก็คือน้ำมันนะครับน้ำมันตอนนั้นที่ใช้ก็คือเราเก็บเกี่ยววันหนึ่ง50 ตันเราเติมน้ำมันรถไถไปประมาณสัก60 ลิตร60-70 ลิตรถึง70 ลิตรแล้วก็อันนี้เก็บเกี่ยวถ้าแปลงดีๆ100 ตันนะครับ100 ตันหรือ200 ตันก็เติมไปน้ำมันจะลดไปประมาณ180 ถึง180 ถึง 190 ลิตรมันก็อันนี้ก็คือเฉลี่ยก็คือตกประมาณลิตรละตันนะครับตอนนั้นก็แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับแปลงกับอะไรด้วยครับแต่ว่าจริงๆแล้วถึงมันจะเป็นเครื่องจักรที่ใหญ่กว่าแต่ถ้าเทียบเป็นน้ำหนักต่อตันเนี่ยกินน้ำมันน้อยกว่าด้วยซ้ำแล้วก็อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ก็คือใบมีดนะครับใบมีดของทางนู้นน่ะมันก็ปรับได้นะครับแต่ว่ามันก็จะมีสึกหรอมีอะไรตามกันเหมือนกันก็คือเปลี่ยนก็คือเท่ากันครับเรื่องในอะไรสึกหรอAlso, always very important for such a calculation is that we're not just looking into the operation cost of the machine and compare that, because at the end, as we mentioned, this makes a big difference in terms of the quality of the material that you harvest. So, for example, harvesting a good quality silage means at the end, for example, talking about dairy farm, more milk yield, at the end for animals itself, a better health. So also there is much more
costs that you maybe have with bad silage behind, which you also need to put in such a calculation. So it's not just like the fuel consumption where such a machine is more efficient. It is not just the spare parts, wear parts topic where a bigger machine, a self-propelled machine is more efficient. There's many topics that we can look in, and yeah, you gave, I think, now your experience from your farm, what you did, but we are more than happy to go in deeper details if you have their special machines and comparisons in mind. เอาเป็นว่าอย่างนี้ดีกว่าค่ะให้คุณพี่ทิ้งที่อยู่สำหรับติดต่อไว้เดี๋ยวให้ทางทีมเซลล์ติดต่อไปอีกทีนึงเพื่อที่จะทราบรายละเอียดที่เป็นดีเทลของฟาร์มแล้วก็ของตัวเนื้องานเพื่อที่เราจะได้คำนวณได้อย่างแม่นยำดีกว่านะคะค่ะมีคำถามอีกไหมคะ Are there any question มีท่านไหนมีคำถามอีกไหมคะค่ะถ้าไม่มีคำถามแล้วนะคะก็จะรบกวนนะคะพี่เอกภพนะคะช่วยขับจากัวโชว์เป็นรอบสุดท้ายอีก1 รอบได้ไหมคะเมื่อสักครู่นี้ว่าจะขับตรงไหนนะคะพี่เมื่อกี้ว่าจะขับวนเฉยๆครับเมื่อกี้ขับลงไปข้างใต้เดี๋ยวขออธิบายนิดนึงครับที่รถจอดอยู่ก็คือมันมีระบบรถพวกนี้มันมีระบบตัวจับโลหะอยู่ทีเนี้ยมันก็คือคล้ายๆกับว่าหญ้านี่มันยาวแล้วที่มันก็เหมือนก็จะมีอาจจะมีเศษเหล็กตกอยู่ในแปลงนะครับแล้วที่มันก็ดูดเข้าไปแล้วมันพันอยู่ในตัวที่ดูดใช่ไหมคะก้อนใต้ครับก็เลยพากันพยายามเอาออกอยู่ครับอ๋อเมื่อสักครู่นี้ที่คุณเยนส์ได้อธิบายว่ามันมีระบบเซ็นเซอร์ที่เป็นแมกเนตเป็นแม่เหล็กเพราะฉะนั้นถ้าเขาไปเจอเหล็กหรืออะไรที่อยู่บนหญ้าเนี่ยอาจจะต้องเอาออกก่อนเพื่อที่จะทำงานต่อได้ใช่ไหมคะแล้วตอนนี้คือพร้อมที่จะโชว์เคสอีก1 รอบไหมคะอาจจะเดี๋ยวต้องรอสักนิดหนึ่งครับอาจจะต้องเอาหญ้าออกก่อนอ๋อค่ะอาจจะต้องเอาหญ้าออกก่อนอีกสัก1 รอบนะคะถอดหัวแล้วก็เอาออกค่ะเดี๋ยวขออนุญาตค่ะค่ะthe last นะคะถ้ายางแตกปะที่ไหน so he asked if there's a problem with the tire if you know say the tire is punctured which shop would try and fix it for you sorry I didn't get the question sorry he said if the tire is punctured by any means if it broke he said which shop would fix for you. Yeah, sure. So that's the service support that we just mentioned. In terms such things happen. This here is just a detected metal in the crop flow to avoid bigger damages. We just take it out later and continue. I mean, the grass is cut it and you need to harvest it as now, and we will continue with this right after the event now for sure that you're getting your fodder into your silage bunker in good quality. As understood, we do not have further questions from online audience or here. At the end, I think you got a lot of information in the last 2 days, also from the other presenters in the DLG Agritechnica Asia Regional Summit event here. I think more questions may be coming up for some particular customers or operators or farmers in the next days. As understood, the DLG Connect platform stays open and more than happy to connect as well via the platform. All the contact details are there. Just get in contact with us here for farmers locally. Please do not hesitate to also connect with Dr. Eka directly. We are, I think, right in time. Some buses will leaving, I think, back to the hotel. Yes. For others where the schedule is maybe not that tight, we can also have individual discussions now here in the field and more than happy to also see you all soon again, maybe on the Agritechnica Asia itself, on the Agritechnica in Hanover, and that would be that from our side for now. Yeah. All right. So we have come to the end of today's proceeding, right? Yeah. So thank you all the speakers, Jens, Steve, and Dr. Eka Phop, and our wonderful audience for the great participation. And we hope that you all enjoy visit our class farm. Thank you and สวัสดีค่ะค่ะแล้วตอนนี้นะคะก่อนที่เราจะจบไลฟ์นะคะวันนี้เรามีโชว์พิเศษมาอีก1โชว์ค่ะดร.เอกภพค่ะคุณเยนส์ค่ะเป็นโชว์จากเวรูน่านะคะ AI and Robotics นะคะ Venture ค่ะเป็นบริษัทน้องใหม่ในไทยแลนด์นะคะเขาจะมาโชว์มาตรฐานการบริการ